Bienvenidos a mi canal Jesús Rodríguez B791. Esta vez les explicaré cómo reparar el software en un Huawei Y300 en la versión 0151. Bueno, este archivo que está aquí, que dice DELOA, lo van a mover a una tarjeta de memoria y que esto sería el software. Y una vez que hayan pasado ese archivo, van a insertar la tarjeta de memoria. Pueden ver que la versión es Y300 0151. Para esto van a presionar lo que son las dos teclas de volumen al mismo tiempo junto al botón de encendido. Pueden ver, ya empezó el flasheo. Aquí solo lo dejaremos y esperaremos que finalice. Bueno, pueden ver, ya finalizó. Ya en esta parte solo configuran su equipo. Y ya esto sería todo. Espero este video les sea de mucha utilidad. Por favor suscríbete a mi canal y deja tu comentario. Saludos.